Ania la ketdin? Baket, rummuarakon. Sadino manen ti papanam, Pedring? Adda la man ti rabii a. Ay ket mapanak agpadanum idiay taltalonko a, baket. Agpadanumka manen? Nagpadanumka manen idi naminsan nga aldaw? Wen, Gina, baket. Masapul ti adu a danum diay taltalonek tapno saan a mamagaan. Kanayonka la ketdin a mapan agpadanum? Amangan no malayosen diay taltalonem. Ay, maymayat ketdi a no malayos tapno nabasa ti daga ken nalaka nga agbunga dagiti mulak. Makaammoka, Pedring. Basta dika unay agbayag idiay taltalon, ta delikado dagiti uleg, ha? Awan ti rumbeng a pagdanagam, baket. Apay ngarud a nagimetka iti tualia? Agdigoska idiay taltalon? Kua, wen. Ay, hustoka, baket. Agdigosak idiay irigasion no madamdama. Kasta nga agpayso. Apay dayta tualia nga imetmo, Pedring? Aw, pagap-apta ditoy karuotan, Rosana. Awan kadi ti nakakita kenka nga immay ditoy taltalon, Pedring? Ay, awan, Rosana. Nagan-annadak. Diak kayat nga adda makakita kadata. Rumbeng laeng. Maitsismista la ketdi no adda makakita kadata ditoy taltalon. Ammom met a baloak iti nabiag, ken siaasawaka met. Awan ti rumbeng a pagdanagam, Rosana. Agtalinaed a limed ti relasionta. Pedring. Rosana, ay-ayatenka. Diak kayat a mapukawka iti biagko. Bolero. No talaga nga ay-ayatennak, apay ngarud a dimo pay la sinaan ni Gina nga asawam, ket datan ti agdenna? O, makitam? Sabali ti reaksionmo iti imbagak. Saan a dayta ti pagsaritaanta, Rosana. Umayka man ketdi. Ay, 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 naunaykan. Agtuturka met a, Pedring. Dika la makatuturen. Ipaiddanak met la a dagusen. Mailiwak ngaminen kenka, Rosana. Ay na, nagbangloka talaga. Ay na, ay na, ay na. Ay, makikiak dita. Dimo unay, Pedring. Ay na. Naggapuam, Pedring. Nagsapaka metten a masabatko ditoy paraangan. Ay ket napanak nagpadanum a, Tatang. Ania? Kunak man no nagpadanumkan idi naminsan nga aldaw. Kurang diay danum ti taltalonko, Tatang. Isu a nagpadanumak man. Unayen dayta, Pedring. Kanayonka la ketdin nga agpadanum. Amangan no malabesmo ti agpadanum ket malayos dagiti mulam. Ania la ketdin ni Tatang? Pakibianganna pay laeng ti panagpadanumko. Masdaawak la ngamin. Rinabii a mapanka agpadanum. Nagagetka la unayen. Agsapa metten no agawidka. Ay ket wen a, Tatang. Aggagetak tapno saankami nga agbisin ken ni Gina nga asawak. Apay a nagjaketka, Pedring? Sadino ti papanam? Mapanakon idiay talonko, baket. Rinabiika metten a mapan idiay talonmo. Aginanaka met a. Adu pay ti padanumak a mulak, baket. Saan pay a nalpas ti padanumak. Ania? Agpadanumka manen? Wen, baket. Ad-adu met la ti maapitko a no kanayonak nga agpadanum. Mabalin met nga agpadanumka iti bigat, aldaw wenno malem. Maymayat ti agpadanum iti rabii, ta nalamlammiis ti panawen, baket. Saanak unay a marigatan. Wen a nga mapuyatanka met, lakay. Ayos laeng, baket. Kasta talaga. Anusakon a ti mapuyatan, basta maasikasok a naimbag dagiti mulak. Oh, Rosana, ay-ayatenka unay-unay. Ay-ayatenka met unay-unay, Pedring. Ay, nagbangloka manen, Rosana. Ay, ay na, ay na, ay na. Ay, dinak ngarud agkan dita a ta ni. Ay, maariekak. Ay na. Nay. Adda nagkarasakas iti saan unay nga adayo, Rosana. Ay na, amangan no adda tao, Pedring. Adda kadi tao dita? Awan met ti sumungbat. Nay. Amangan no marabutit laeng ti nagkarasakas, Rosana. Pedring. Ay, Ituloyta ketdin ti ar-aramidenta, Rosana. Ay, dinak agken dita, kunak met. Maariyekak, Pedring. Ay na! Ay na! Naggapuam, Pare Pedring. Nagsapaka a rimmuar a. Ay, ket wen a, Pare Victor. Napanak nagpadanum. Naglawa gayam ti padpadanumam a, Pare Pedring. Isuna laeng ta nasamek diay talonmo. Amangan no pagbalayan ti uleg. Saan met a nasamek diay talonko, Pare Victor. Kanayonko met a dalusan a. Uray kanayon a dalusam ti talonmo, nalaka latta nga agtubo ti ruot. Mayat a pagiwaywayan iti kalding, ta naraber diay ruotna. Aha. Bilibak kenka, Pare Pedring. Nagagetka a mapan idiay talonmo nga uray no rabiin. Ay, talaga a kasta, Pare Victor. Nasken nga aggagetak tapno adunto ti maapitko. Kayatka koma a tuladen tapno adu met ti maapitko, ngem saanen. Ha? Tuladennak latta a, tapno adunto met ti maapitmo, Pare Victor. Saanen, Pare Pedring. Amangan no makaapitakto laeng iti sakit ti nakem. Ania? Apay, Pedring, ania ti ar-aramidem idiay talonmo? Rinabiika a rummuar. Agpadpadanumak, Nanang. Apay, saan pay a nalpas ti panagpadanummo? Ay, saan pay, Nanang. Nalawa pay diay padpadanumak a talonko. Nalabes met daytan a kinagagetmo, Pedring. Kasla dika mabambannog. Ania la ketdin ni Nanang? Dillawenyo manen ti ar-aramidek. Masdaawak la ngamin, anakko. Mabalinka met nga agpadanum iti bigat wenno aldaw. Maymayat ti rabii ta nalamiis, Nanang. Didak kadi pakadanagan ta ammok ti ar-aramidek. Aginanaka met a, Pedring. Kumutkuttongkan gapu iti kanayonmo a panagpadpadanum. Napigsa ti bagik, Nanang. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Lakay. Uy, lakay. Arakupennak man met a. Kakaisuna a saanka a napan nagpadanum ita a rabii. Kua, parbangonakton a mapan nagpadanum, baket. Ania? Kunak man no saanka a rummuar ita? Rummuarak no parbangon. Arakupennak man ngarud, lakay. Apay, dika mailiw kaniak? Kayatko pay ti maturog, Gina. Aniaka metten, Pedring? Sapay kadi digosko. Nagbangloak. Diak pay masango ita, baket. No bigatton. Ania? Ipabigatmo pay laeng? Maturogta ketdin, baket. Makabannog dayta a pampanunotem. Uy, naglangtoka a, kasinsin Rosana. Ha? Apay a naibagam a naglangtoak, kasinsin Victor? Masibsibuganka ngamin, isu a nalangtoka. Ania ti kayatmo a sawen, kasinsin Victor? Amangan no dandanin agbunga dagiti mula a kanayon a mapadpadanuman. Ay na, dika maawatan, kasinsin. Ania a mula a sasawem dita? Ha? Awan! Lipatem latta diay imbagak kenka. Ni met Pedring ti tataulan ti aso, baket. Wen ngarud, lakay. Sadino ngay ti papananna ket rabii unayen? Nay, agturong met iti daya a paset ti paraangan. Nalabit a mapan manen idiay talonna, lakay. Masdaawak kenkuana, ta rinabii a mapan idiay taltalonna. Dina ngarud kano kayat ti mainitan. Isu a rabii a mapan idiay talonna. Naidumduma met ti panagtrabaho ni Pedring iti talonna. Rabii a mapan agtrabaho. Ken kanayon nga ibagana nga agpadanum. Wen ngarud, lakay. Kanayonna a padanuman dagiti mulana. Ay na, mailiwak manen kenka, Rosana. Ay na, dinak ngarud arakupen iti nairut a, Pedring. Saanak a makaanges. Ay na, mailiwak ngarud kenka, Rosana. Uray siak, mailiwak metten kenka, Pedring. Ay na, ay-ayatenka talaga, Rosana. Ay-ayatenka met, Pedring. I love you, Rosana. I love you too, Pedring. Aha. Adda nagkarasakas iti saan unay nga dayaw, Rosana. Ay na, amangan no adda tao, Pedring. Adda kadi tao dita? Ay, pusa met la gayam, Rosana. Ay, kunak la ketdin no adda mangsisiim kadata, Pedring. Ay, awan ti umay a tao ditoy. Gapu ta rabii unayen, Rosana. Ne, mayat ti sasagawisiwam ditoy paraangan a, Pare Victor. Wen a, Pare Pedring. Naggapuam ngay? Ay, ket idiay balay a, pare. Innak man gumatang iti naimas a sidaenmi. Tay bulalo ti gatangem, tapno napigsa ti tumengmo nga agpadanum, Pare Pedring. Manganka iti adu. Ta ne, naglawa pay diay padpadanumam. Ne. Diak kursunada ti panagisemmo a, Pare Victor. Oy, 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 oy. Dimo koma ikkan iti sabali a kaipapanan ti panagisemko, Pare Pedring, a? Kasla adda kayatmo nga ibaga kaniak a? Awan. Ket, kaanoka ngay nga agapit iti mulam? Ha? Ay, kua. Mabayag pay, pare. Ay, kunak no mabiiten, ta kanayon met ngamin ti panagpadanummo. Ay, ket agbungadanto latta a no madanon, pare. Sige. Panawanka pay, ta innak man gumatang agpayso iti bulalo a sidaenmi ken ni baketko. Ay na. Dimo unay ti mangan a, Pedring. Kaska la mabisbisinan. Nagimas ngarud ti mangan, baket. Ay na. Nagrawetka met a mangan? Ngem apay a kasla kumutkuttongka, lakay? Agsarmingka, ta kitaem dayta matam. Nagdadakkelen dagiti eye bags mo. Naglitem payen ti aglawlaw ti matam. Ti la madmadlawmo met, baket. Uy, Pedring, addan sa metten sakitmo. Ania koma ngay ti sakitko, Gina? Inka ketdi agpa-check up. Sabali a talaga ti langam. Dikanto met ngamin matmaturog, ta kanayonka lattan nga agpadpadanum idiay talonmo. Awan ti sakitko. Wenno, agar-aramatka metten iti droga, isu a kumutkuttongka. Ania la ketdin ni baket? Ti la madmadlawmo. Saanak nga agar-aramat iti maiparit a droga. Ala, ituloymo ketdin ti mangan. Saan a dayta ti pagsarsaritaanta. Pedring. Apay, Rosana, naglitayka met. Imbes koma a naragsakka, ta nagkitata manen ditoy kataltalonan. Kua. Kua. Apay, adda kadi ibagam kaniak, Rosana? Napateg ti ibagak kenka, Pedring. Nasken a panawamon ni Gina nga asawam, ket datan ti agdenna. Ania ti kayatmo a sawen, Rosana? Agdadagsenak, Pedring. 2 a bulan a saanak a nagsangaili. Ania? Wen, Pedring. Masikogak. Ay, saan. Saan a mabalin. Ay, dakkel a riribuk ti mapasamak no kasta, Rosana. No dimo sungbatan ti sikogko, siak a mismon ti mapan idiay balayyo, ket agnaedak metten idiay. Ania? Apay nga immayka ditoy balay? Ken apay dayta nagdakkel a bag nga imetmo, Rosana? Agnaedakon ditoy balayyo, Gina. Ania ti kayatmo a sawen? Nasken a sungbatan ni Pedring ti sikogko. Ania? Masikogka? Ket ni Pedring ti ama dayta sikogmo, Rosana? Wen, Gina, adda relasionmi ken ni Pedring nga asawam. Ania? Kasano a napasamak dayta? Ay! Ay! Ipapan dayta bunengmo, Gina! Ay! Ay, pangngaasim! Ay, dinak tagbaten, baket! Ay! Ay! Awananka iti bain, Pedring. Sabali met gayam ti padpadanumam! Ni met gayam, Rosana, ti pinadpadanumam! Ay, ay, pakawanennak, baket! Ay, nailaw-ankami laeng! Sika ti ay-ayatek! Nailaw-an ta rupam! No malpasen ti amin! ketdin! Ay, ay, saan, Gina. Ay, pakawanennakon. Ay, diakon uliten ti inaramidko, baket. Talaga a dimon maulit ti inaramidmo. Gapu ta makisinaak metten kenka, Pedring! Ania? Ay, dimo koma aramiden dayta kaniak. Urnosenta ti amin. Ay-ayatenka. Ay, dinak koma pampanawan, baket. Agpapaska itan nga agpadanom. Ta agawidak metten idiay lugarmi. Ulbod ken manangalilawka a lalaki! Ay, saan! Ay, dinak koma panawan. Sika ti ay-ayatek. Ay, pakawanennak, Gina, baket! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Ania La Ketdin! Lakay, umayka agmeriendan. Naluton ti hot cake. Naimas daytoy, ta inikkak iti vanilya, pangpaimas. Saanak a mabisin. Agmeriendaka pay a, sakbay a rummuarka. Ania a ka la ketdin aya? Saanak ngarud a mabisin. Papanam aya? Dita laeng. Masikuranak ditoy balay. Isu a rummuarak. Ramanam pay ngarud ti hot cake-ko a. Inlutuanka pay. Saanak ngarud a mabisin. Sige, rummuarakon. Ay na, nalpas met laengen ti panaglabak. Tararararay. Tararan, tan, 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 tan. Tararan. Hello? Ha? Abalayan, Mariet. Wit, wiw. Nay, sika met gayam, Abalayan Dalton? Ahem, ahem, ahem. Ay, apay, Abalayan? Ania kadi ti ibagam kaniak? Ay, agurayka, Abalayan. Ay, umayka, umunegta. Ta adda linutok a hot cake. Agmeriendata pay, ta mabisinak ngamin a naglaba. Ay, ay na. Ay, nagpudawen dagiti luppona. Nagsiksi metten ni Abalayan. Oh, ania pay laeng ti ar-aramidem, Abalayan? Umunegtan a dita balay. Nagpudawen ti luppom, Abalayan. Ania la ketdin aya, ta ti legs ko pay ti nakitam met. Ala, umunegta ketdin dita balay, Abalayan. Sige, nakatimplakon iti chocolate drink mo, Abalayan. Sige, agmeriendatan. Abalayan Mariet, alaek man ti cellphone number mo. O, sige, mabalin met latta, taga-balayanta met. Itedko a. Ay, mabiit laeng. Adtoy ti cellphone ko, Abalayan Mariet. I-phone book mo ti number mo. O, sige. Mudtoy. Ay, ay na, naglamuyoten ti imana. 0910 0. Oh, adda ita. Nai-phone book kon, Abalayan. Abalayan, mabalin kadi nga umaykanto sarungkaran? Ha? Sarungkarannak? O sige, apay ketdin a saan. O ala ngaruden, ramanamon ta hot cake ko. Ammok a magustuam. Ay, wen. Naimas. Magustuak la unay. Ay na, nakaim-imas, Abalayan. Nanang, nakitak a naggapu ditoy balayyo ti katugangak a lalaki. Ket, Ania koma ti madi iti dayta? Diak met imbaga a madi, nanang. Ngem damagek laeng met a, ta naggapu ngarud ditoy. Awan, dimmagas laeng. Isu a pinagmeriendak iti hot cake. Ah, kasta gayam. Wen, anak. Ay, ammom kadi, kasla na-in love kaniak ni abalayan. Ha? Ay, sus! Ania dayta a sasawenyo, nanang? Ay, ta kasano met ngamin a saan a ma-in love kaniak aya? Ket sexyak pay laeng. Ay, ania la ketdin aya, nanang, ti la sasawenyo? Wen gayam, nanang. Immayak, ta umayko man ipaawir ni baby. Ta innak idiay tiendaan. Innak gumatang iti gatas ken diaperna. Ay, wen a. Awan parikut. Total, awan met papanak ita. O, di sige, agawirak iti apok. Dalton, ania diay nakuna kaniak ni Rufa a kaarruba ni abalayan Mariet? Ania ti imbagana? Rimmuarka kano idiay balayna. Ania ti inaramidmo idiay balay ni abalayan Mariet? Ha? Ay, napanak laeng met nakikape. Nakikape? Apay, nasken kadi a mapanka makikape idiay ket nagadu a kape ditoy balay? Ket dakes aya? Ania la ketdin aya? Nakaskasdaaw ngamin, Dalton. Ta masapul nga idiay balay ni abalayan Marie ti pagkapiam. Gagangay ti agabalayan a agkinnumusta. Ania ka la ketdin aya? Masapul kadi pay nga inka kumustaen ni abalayan? Idinto ta no ar-arigen ket agiinnasidegtayo laeng. Nga uray medio adayo la bassit ti balayna. Ket wen, ti agabalayan agkinkinumusta. Ania ka la ketdin aya? Ala, ta innakon idiay karayan, bareng adda maalak a lames, isu pay a sidaen. Nakaturog met gayam ti apota, abalayan. Wen, abalayan. Na. Ha? Anian ti langa ni abalayan? Nagkiting la unay ti short pant-na. Sa ket fitted pay ti t-shirt-na. Na, feeling balasang. Oo. Apay a kitkitaennak, abalayan? Abalayan, saan kadi a mabalin nga agpantalonka wenno agpaldaka iti atiddog? Ha, abalayan? Apay, adda kadi problema iti suotko? Kaslaka hostess! Ay na, ammom, abalayan. No addaanka iti sexy a pammagi, saanka nga agbain a mangi-display iti kinasexim. Ngem no bilbilanka, sakanto agsuot iti kastoy, ay, daytan ti madi a kitaen. Gapu kadi ta bilbilanak, isu a kasta ti ibagbagam, abalayan? Saan, abalayan. Saanka kadi a mabain a bakbaketankan? Ngem kasta pay laeng ti panagbadbadom. Feeling balasangka pay laeng. Kas iti nakunak, abalayan, no sexy ka, saanka nga agbain a mangi-display iti pammagim. Ngem no bilbilanka, ken nagdadakkel ti gurongmo, sa ket uratan pay. Talaga a nakababain. Paspasagidannak kadi, abalayan? Ay, saan, abalayan. Ngem ibagbagak laeng ti pudno. Agyamanak iti panangawirmo iti anakko, nanang. Ket tapno adda met gunggonayo a nagawir, inggatangankayon iti gatasyo. Ay na. Ay, ania la ketdin aya, Tricia. Nasken kadi pay dayta? Wen a, nanang, ta gatas daydiay a pangpapigsa iti tulang. Baketkayon, isu a kasapulanyo dayta. Why, excuse me, Tricia. Saanak pay a baket. Nagseksiakto pay. Wenen, basta inumenyonto. Ta makatulong dayta kadakayo. Ay, sige, anak. Ket agyamanak unay. Ay na, ad-adda manen a pumintasak no uminumak iti kasta a gatas. Abalayan, umayka ikkan iti lames. Wow, ay na. Ay, nagimasen dayta nga ipaksiw, abalayan. Wen a, abalayan. O, ala, umayka pay, abalayan. Ta agmeriendaka pay. Adda hot cake ko. Wen, abalayan. Ngem agsubliak inton madamdama a, ta umayko ramanan ta hot cake mo. Ta innak pay agsukat a, ta agatkarayanak. Kasta kadi? O, sige. Ay, agdiko siak biit, abalayan. Ket agsubliak met la ditoy, ta ramanak ti hot cake mo. Ay. Papadam, lakay, ta nagdigoska pay. Nakapelleska pay iti pangruar. Sa ket nagbangloka pay. Papanam aya? Dita laeng. Ala ngarud, agmeriendaka pay. Adda linutok a hot cake. Ninayonak pay iti tubbog ti carrots tapno adda sustansiana. Ken adda pay kape dita a barako. Ay, innakon. Na, na, na. Dina pinagan-ano ti hot cake ko? Dina man la rinamanan sakbay a rimmuar. Ha! Makapainsulto! Sige, abalayan Dalton. Manganka latta iti hot cake ko. Nananam dayta. Ta sinursurokak bassit iti pangpananam. Ay, wen, abalayan Mariet. Uray diak pay naramanan, ngem ammokon a naimas. O sige, ramanamon, abalayan. Sige man. Ay, naimas. Naimas, abalayan. Magustuanka. Ha? Ay, magustuannak? Ay, wen, este, ay, magustuak ti hot cake mo, abalayan. Abalayan, mabalin kadi a rummuarta sagpaminsan? Rummuarta? As in date? Wen, awan met siguro dakesna ta agabalayanta met. Kua. O, sige. Awan met parikut. Ay, itan a. Ay, rummuartan. Intan ag-date. Saan a bale ta nakapellesakon. O, sige. Ituloymo ngarud ti agmerienda, ta innak agpelles. Urayennak biit, abalayan. Ay, wow! Anian? Ay na, ay, nakakinni-kinni a magmagna, abalayan. Ay, in love-ak a talagan kenkuana. O, ania, abalayan? Napintasak kadi met laeng? Wow! Ay, ay na, ay, ay na! Ay, nagpintaska, abalayan. Nagimas ti hot cake mo. Kaykayatko. Ay na, nagimas a talaga ti hot cake mo, abalayan. Ay, inibuskon a. Okay lang. O, ala, inta ngaruden. Rummuartan. Ay, wen, abalayan. Ay, ay na. Abalayan. Nagpintaska. Nagsiksika pay, abalayan. Oh. Ania la ketdin aya, abalayan? Ay na, nagadu ket nga ibagbagamon. Rummuarta ketdin, ta kayatko met ti agpagnapagna. Ay, sige. Ay na, intan, abalayan. Ammom kadi ti nasao kaniak ti kaarruba ti inam, Tricia? Ha? Ania kadi dayta, nanang? Kanayon kano nga agpaspasiksi ken ni lakayko. Ha? Kasta ti nakuna kaniak ti kaarruba ni nanangmo. Ken ammom kadi pay ti kunana? Nga ania, nanang? Nakitana kano a rimmuarda a dua idiay balay ni nanangmo. Ha? Sino ti kadua ni nanang a rimmuar iti balayna? Ni lakayko! Ha? Ammom kadi, Tricia, sabali ngamin ti madlawko ken ni tatangyo ket kanayon nga agpaguapo. Kasta kadi, nanang? Ha! Sabali ti agparparikna kaniak, Tricia. Sabali a talaga ti atapko! Ay na, nagmayat ditoy a parke, abalayan. Ay, makabang-ar ti angin. Huh! Nagmayat ti angin nga agdisso iti pingpingko. Ha? Wen nga agpayso. Nagmayat, abalayan. Ay na, nariknak ti angin a kasla mangag-agak kadagiti pingpingko. Ay na, ay na, nagmayat, abalayan. Ay na. Nakakitemna, abalayan. Ay na, agkaksan. Ay na, nagmayat a talaga. Abalayan, nakakitemka metten. Kasla ur-urayem nga adda mangagek kenka. Rikriknaek laeng ti angin a kasla mangag-agek kaniak, abalayan. Wow! Ay na, agkaksa metten, abalayan. Ay. Umayka, abalayan. Mapanta metten iti daydiay a banda. Kayatko ti agpagnapagna iti kasabsabungan. Ay na, nagpintas idiay. Ania ti kunam, Tricia? Lakay, da nanangko ken tatangmo. Rimmuarda kano a dua. Adda nakakita kadakuada a rimmuarda a dua idiay balay ni nanang. Nagkuyogda kano. Kayatmo a sawen, napansinokon ni tatangko ni nanangmo? Kasta ngarud. Ket papananda kano? Diak ammo a. Atapen ni nanangmo nga adda relasion dagiti dua. Ania? Wen, Jerry, lakay. Ala! Ay, pudno ngata? Ay, ania la ketdin dagidiay a dua? A no pudno man nga adda relasionda? No awan, saan kadi a rumbeng laeng a kaduada ni nanangmo? Alaman? Ditay agipapan iti sabali, gapu ta nagkuyogda. Penkentayo pay nga umuna no pudno wenno saan, Tricia. Ammom kadi a nakaragragsakak unay gapu ta sika ti kaduak a nagpasiar ditoy parke. Uray siak, abalayan. Naragsakak met. Agyamanak met ta addaka a kadkaduak. Naragragsak ngamin no adda kaduak nga agpagnapagna. Abalayan. Oh, apay, abalayan? Perperengennak metten. Nagpintaska ngamin. Seksika pay. Ken naimas pay ti hotcake mo nga impameriendam kaniak. Aniaka la ketdin aya, abalayan? Dinak man rabaken iti kasta. Ken dinak man perperengen a kasta. O, sika ketdi met. Abalayan. Nakapimpintaska. Seksika pay. Ken naimas pay ti hot cake-mo. Ay na. Ay, makakatawa kenka, abalayan. Sige, sige, agawidtan. Saan a bale, ta nag-enjoyak ita. Ngem, mabalin kadi nga aglayonta pay idiay balaymo, abalayan, ta ilutuannak man iti hot cake. O, sige. Mabalin latta, abalayan. Ay na. Ay, nagimas a talaga ti hot cake-mo, abalayan. Ay, paggugustok la unay. Ay, paboritok. Sige laeng, abalayan. Manganka latta. Ay, wen, abalayan. No mabalin koma ket, ditoyakon balaymo nga agnaed. Ania? Ania ka la ketdin aya, abalayan? No ania la ditan ti sasawem? Ay, wen, abalayan. Ngamin, ngamin, ngamin ket, Ngamin? Nga ania? Ngamin ket nainlabak kenka, abalayan. Ha? Ay, ania ka la ketdin aya, abalayan? No ania la ditan ti sasawem? Oo, adda tao. Ay, mabiit laeng ta innak kitaen, abalayan. Addaka ditoy a mangmangan iti hot cake ni abalayan? Idinto ta ti hot cake-ko, ket dimo pay pagan-ano a ramanan, Dalton! Ha? Nan? Sige man, ramanak man dayta hot cake ni abalayan no naimas. Nan, ramanak man. Pe! Pe! Ha! Saan met a naimas? Adda pay ramanna a napait. Idinto ta ti hot cake-ko, ket nasustansia ti ikabkabilko a ramenna. Ngem dimo pay pagan-ano a ramanan. Ngem dayta napait a hot cake, kanem? Kua, Iliang, ay, intan, agawidtan. Apay, Dalton, naim-imas kadi ti hot cake ni abalayan Mariet, ngem ti hot cake-ko? Ha? Ha? Kua. Sumungbatka! Ay, kua ngamin, Iliang. Ket sika met, abalayan Mariet, ha? Apay, na-in love ka kadi iti asawak? Ta agkuyogkayo pay a rummuar? Ket dakdakayo pay? Siguro, napankayo pay naghotel, ania? Sumungbatka, dika agulimek lattan! Ay, saan a pudno dayta. Saan a pudno, Iliang. Ay, intan, agawidtan. Ha? Sika pay nga abalayanko ti mangliput kaniak, Mariet? Apay a dika mangsapul iti padam a balo a pakpakanem iti hot cake-mo a napait? Apay pay laeng a ti asawak? Ha? Mangibabainkayo! Ala, risotentayo daytoy a parikut, ta dikay ket nakababain. Sige, nanang, agsaokayo. Adda kadi relasionyo ken ni Tatang Dalton? Awan, anakko. Sangwek latta met a no kasta nga umay idiay balayko. Ken naklonek a nagkuyogkami a rimmuar. Ngem napankami laeng nagpagnapagna idiay parke. Awan relasionmi. Ket sika met, Tatang, apay a sinukonmo ni Nanang Marie? Ket nag-date-kayo a kas kuna ti kaarrubana. Kua, aklonek ti pudno, ngem sakbayna, pakawanendak koma. Pudno, aggustoak ken abalayan Mariet. Oh, makitam? Ha! Rimmuar ti kinapudno. Apay, Dalton, ania ti adda ken ni abalayan nga awan kaniak? Sexy ngamin ni abalayan, ken nadalus iti bagina. Saan a nadulpet a kitkitaen. Kanayon pay a nakaisem. Saan a kas kenka, a dika pay agdigdigos, agtabakoka kanayon. Ha? Ngem uray nainlabak ken ni abalayan, ta awan relasionmi. Nagkuyogkami laeng a nagpasiar. Dayta laeng, Diakto pay inagkan nga uray kayatko koma nga agkan. Nagsakiten. Nanang, nangngegyo met ti kuna ni Tatang. Awan relasionda ken ni abalayanyo. Ay, sorry, abalayan Iliang. Diak ammo a na-in love gayam kaniak ti asawam. Ta para kaniak, awan ti madi a kaipapanan ti panagkuyogmi. Sorry. Ay, ibasolko daytoy. Pakawanendak, ngem saanen a maulit tapno awanen ti gulo. Saanen a maulit pay. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Kastoy ngamin, kukumpare. Siak, agtrabahoak no kayatko. Saan no saan. Nay, apay a nakunam dayta, pare? Wen a, ngamin, baknang ni baketko. Isu ti kabaknangan idiay lugarda. Nyo? Pudno ti bagbagak, baknang ni baketko. Tapno ammoyo, ti tatang ni baketko, sigud a mayor idiay lugarda. Huh? Ania? Pudno ti bagbagak, baknang ni baketko, kunakto met. Anak ti ex-mayor, kunam man. Ay, ket nasayaat a no kasta, pare. Ket ni baketmo ngay met, pare? Adda kadi mabalinda iti biag? Ay, kua. No ni baketko, awan, nakurapayda laeng. Aggargardinda laeng idiay lugarda. Isu ti indakkel ni baketko. Isu nga ammona met laeng ti aggardin. Ania? Ay, awan a ngarud no kasta. Ni baketko ket agtrabaho man wenno saan, ayos laeng. Ngamin, baknang. Ania? Huh? Unay metten daydiay a gayyemmo, lakay. Wen ngarud, tunggal aggiinumkami kalpasan ti panagtrabahomi, isu latta ti ibagbagana. Ulit-ulitenna, makarengreng pay ketdin. Ania? Tunggal agistoria, ni baketna ti ibagbagana, baknang kano, uray saan kano agtrabaho, ayos laeng. Ay, unayen. Ay na, sapay damagenna met, no baknangka kano. Ha? Ket ania ngay ti imbagam? Ay, ket imbagak a saan. Nakurapayka laeng, kunak a. Ay, ket wen a, baknang man wenno saan ti nakaikamangam, saan a nasken a mapanmo ibagbaga iti kaaduan. Saan a nasayaat ti kasdi nga ugali, lakay. Bay-anna koma a sabali a tao ti mangammo. Ket wen met a. Ay na, no apay met a kasdiay ni George a. Di la mabain a mangibagbaga iti kasdiay. Sapay adukami nga aggiinum no ibagbagana. Kasta unay ti panangidaydayawna ken ni baketna. Uray siak ngarud, maum-umaak iti kasdiay nga istoria ni George. Wen ngarud, isu la sangkasaona. Unay metten ti kasdiay a panangidaydayawna iti kinabaknang ni baketna. Nasken pay aya nga iwaragawagna iti kaaduan? Dayta ngarud ket, dagiti babaknangto pay, dida agsao iti kasta. Dida ibaga a baknangda, ngem ni George, ay na, makauma met. Ammom, pare, no kasdiay nga agiinumtayo, makasipsipatak man kenkuana. Ha? Wen, panagsasaona pay laeng ket maas-asarakon. Panagkunak ngamin, isu nga ibagbagana daydiay gapu ta ti panagkitana kada tao ket nakurapay laeng. Ay, hustoka, Pare Tomboy. Hustoka iti dayta nga imbagam. Ania koma a gapu nga ibagbagana kadatayo a baknang ni baketna? Baknang ni baketna, baknang ni baketna. Ay, sus, Apo, aya. Ikumkumparana a kadagiti asawayo. Kasdiay laeng daydiay. Ngem, mabuisitak iti kasta unay. Talaga a tapisek daydiay no masuronak. Naa, naguyongkan, pare. Nay, itaman pay nga addaka ditoy sangoanan ti balayyo nga agkapkapi, George. Apay, awan trabahom ita? Wen, Tata, saanak ngamin a nagtrabaho. Kasta kadi, ay ket wen, aginanaka met. Mabannog met ti bagi, nangruna no konstruksion ti trabaho. Ay, saanak a nabannog, Tata. Talaga a saanak la a napan nagtrabaho. Ha? Agtrabahoak man wenno saan, ayos lang. Ngamin, baknang ni baketko. Ania? Pudno ti bagbagak, Tata. Baknang ni baketko, kunakto met. Kinapudnona, ex-mayor ti tatang ni baketko. Ay, kasta kadi. Wen, Tata. Isu a kadakami nga aggagayyem, siak laeng ti nakaasawa iti baknang. Ngamin, pasig met a poor ti asawada. Ania? Ania? Agawidkayo pay laeng idiay probinsia, baket? Wen, lakay. Itugotko dagiti ubbing. Agbakasionkami man met. Ay, ket wen a. Ay, ngem, kaanokayo ngay nga agsubli no bilang, baket? Kalpasan ti dua a lawas, lakay. Tapno ma-enjoymi met a ti panagbakasionmi. Sige. Ay, ngem ne, pasensiakan, baket, ta saanak pay la a makaumay kadakayo. Saan pay met ngamin a nalpas ti balay nga ar-aramidanmi. Ayos laeng, lakay. Husto ketdi a, tapno isu pay a matgedam. Ania? Kasta ti ibagbaga ti gayyem ni lakaymo kenkuana? Wen kano, nanang. Isu met ti ibagbaga ni Ben, tunggal uminumda kano kalpasan ti panagtrabahoda, isu kano ti ibagbagana, a baknang kano ni baketna. Unay metten ti kasta a tao, ket uray man no baknang, wenno isu ti kabaknangan. Nasken kadi pay nga ibagana kadagiti katrabahuanna. Dayta ngarud, nanang, ket ti pagsaksakitan ti nakem ni Ben, ibagbaga kano daydiay a George a poor kami kano nga asawa ti gagayyemna. Anian? Ket no baknang ti nakaikamanganna, apay pay la ngarud nga agpakpakarigat a makitangtangdan iti construction? Ngarud a. Ngem gagangay daydiay, nanang. Talaga a napangas daydiay a George. Sipud pay, pangasna amin a pangas. Wen gayam, pare, madamagko man. Diay baby a putotmo, breastfeed kadi daydiay? Ha? Ay, diay buridekko? Ay, wen, pare. Breastfeed daydiay. Ah, kasta kadi. Apay a nadamagmo, pare? Awan, nadamagko laeng, pare. Ngem, ay, kaasi met a ngarud ni baketmo no kasta. Ha? Apay koma a kaasi? Ket saan met? Ay na, nagrigat ti agpa-breastfeed, pare. Adu ti nakaibaga kaniak iti kasta. Dakami ngamin, ket saan a breastfeed diay putotko, pare. Pare, nagngina ti gatas ita. Oh. Maysa la a lata, ket umabot iti 1,000. Ay, uray man no mano a ribu, pare. Saankami nga agparikut. Ngamin, baknang ni baketko. Ania la ketdin, pare? Ania? Ay, kaasikayo a talaga, pare. Pimankayo, pare. Pare. Nagalas a talaga ti ugali daydiay a George. Ha? Kasta ti imbagana kenka? Wen, Pare Tomboy, kunak la ketdin no apay a salsaludsodenna, no apay a breastfeed diay putotko. Gayam, uyawenna. Dimo pay la lineft and right. Maruam. Unay daytan a panangidayo iti asawa. Nasken pay nga aguyaw. Wen ngarud. No apay met ngamin nga adda ti tattao a kas kenkuana. Ha? Addanto latta aldaw daydiay a George. Bay-antayon, pare. Maumanto met siguro. Kasano a mauma? Ket tunggal adda pagguurnongandayo, ket isu ti bagbagana. Ha? Makauma? Makarengreng? Salbag ketdi! Ania ngay, Nanang? Ipatuloytayon daytoy balay? Wen, anakko. Adda metten ti umdas a mausar. Adda met ti naurnong ti kabsatmo a naglaklakuanna iti nateng. Ay, ket nasayaat a no kasta, Nanang. Ket asino ngay ti agtrabaho ditoy balay no bilang laeng? Dayta ngarud ti parikutko. Awan gayam. No ngay da Ben ti ayabam, anakko. Ha? No nalpas la ket ti ar-aramidenda idiay siudad. Wen nga agpayso, ania? Sige, Nanang, awagakto inton malem. Ibagak nga isuda ti umay agtrabaho. Wen, tapno saantayon nga agbirok iti sabali nga agtrabaho. Ay, wen gayam. Total, nalpastay metten daytoy trabahotayo ditoy. Amangan no kayatyo ti sumurot kaniak idiay probinsia. Ha? Ania ti maaramid idiay probinsia, pare? Balay met laeng, pare. Balay da baket. Ay, ket wen a, pare. Mayatak iti dayta. Pagpasiarantayo met laeng. Saanak pay met la a napnapan idiay a banda ket. Mano ngay ti pordiyatayo no bilang laeng? Amangan ketdi met no 200 laeng ti agmalem. Unayka metten, pare. Saan met a. No mano ti tangdantayo ditoy, isu met la idiay a. Ay, ket nasayaat a no kasta. Wen gayam. Naimbag man ta maipatarimaanda diay balayda. Ket nakunam met idi a garden laeng ti pagkukuartaanda, pare. Wen, pare. Natiambaanda met ti nangina a presio. Nakaurnong dagiti kakabsat ni baketko. Ah, kasta aya. Ay, piman met ti garden ti trabahona ania. Tiamba-tiamba laeng. Ay, ket ala, makiumayak kadakayo. Makitak man met ti balay da baketmo. No baknangda met laeng a kas ken ni baketko. Ha? Ania, mapanka met idiay ayan da Ben, George? Wen man, Tata. Padasek man met ti mapan idiay ayanda. Kitaek man no ania met ti adda iti asawa ni Ben, no baknangda met laeng a kas ken ni baketko. Ha? Kasla naglastog ni Pare Ben a mangibagbaga a mapankami kano idiay ket ipatuloy kano dagiti babbayawna idiay balayda. Ha? Kitaek man no saan a mabitin ti budgetda. Ania ti kayatmo a sawen? Ti kayatko a sawen, kasla saan a maaklon ni Ben a kadakami nga aggagayyem, siak laeng ti nakaasawa iti baknang. Ngamin, amin dagiti asawada, poor. Ania? Adayta, addatayon ditoy, kukumpare. Adayo kadi pay ti pagnaentayo? Dita laeng bangir. Dika madanagan. Saan unay nga adayo ti pagnaentayo. Pare, naglawa metten daytoy a garden. Ha? Wen, pare. Naglawa a talaga. Ket amin dagita, kukua dagiti babbayawko. Ania? Kukua dagiti babbayawmo, kunam? Ne, pare, agang-angawkan sa met. Ay saan, pare. Pudno ti ibagbagak. Manipud ditoy nagtakderantayo agingga idiay. Oh, makitam daytoy itudtudok idiay. No sadino ti pagpatinggaan ti matam, kukuada amin. Ania? Huh? Saan met a panangilastog a? Ay, ngem nalawa met a ti dagada. Ken kas makitam met, adu dagiti mula a kayo. Isu a saandan nga aggastos iti kayo nga iyaramidtayo iti balayda. Ngamin, sobra pay daytoy mulada no bilang laeng. Ay na, apaw, baknang met gayam ni baketmo, pare. Ha? Ay, saan a baknang, pare. Eksakto laeng. la pagarupen a baknang gayam ni baketmo, pare. Nakunam met ngamin a nakurapayda. Gayam, inektarya ti gardenda. Kas iti nakunak itay, pare, saanda a baknang. Eksakto laeng. Da baketmon sa met ti kabaknangan ditoy lugarda, pare. Ha? Ay, ikua. Saan met. Makuna laeng nga adda mabalinda. Gapu ta naglalawa ti dagada. Ken saan laeng a maysa wenno dua a disso. Ken maysa, inektarya met laeng ti taltalonenda ket. Ania? Wen, pare. Isu a masiguradok, no agsublitayo idiay siudad, adda libre a bagastayo. Nasingpet ti nakaikamangak, pare. Saan a naimut. Awan makunak. Baknangda, ngem saanda a pangas. Pare. Ay na, naimbag man ta simmurotka, Pare George. Wen, kumare. Immayak ta nalpasmi metten ti trabahomi idiay siudad. Aganuska laeng ditoy ayanmi, ha? Talaga a buhay probinsia ti biagmi ditoy. Ayos laeng, kumare. Sika ketdi met. Kinapudnona, magustuak ti biagyo ditoy. Ha? Wen, kumare. Ngamin, adda met gayam mabalinyo iti biag. Naglawa met gayam ti gardenyo, mare. Ken mano met nga ektarya ti dagayo. Wen, pare. Kinapudnona, ditoy lugarmi, dakami ti kalawaan iti daga ditoy. Kasta kadi? Ay na, nagsuerte metten ni Pareng Ben, ta naikamang ditoy. Baknang a pamilia, kunam man, mare. Ket baknang met ni baketmo, saan kadi? Ha? Isu kano met dayta ti kanayonmo nga ibaga kada Ben. Ha? Ay, wen, baknang ni baketko. Sabali ti baknangyo, kumare. Ni baketko, ti dagada, ket diay laeng nagsaadan ti balayda. Ania? Ay, pumasiartayto man met idiay, pare. Tapno makitami met a ti adda a kinabaknangda. Ay, kua, saanen, kumare. Nakababain unay kadakayo. Isu a saanen, kumare. Ay na, mababainak a talaga kada Pare Ben ken Carla, Pare Tomboy. Ta apay, ania koma ngay ti pagbainam? Ay, mababainak. Gapu ta kanayonko idi nga ibaga a poorda. Ngem saan met gayam. Isuda met gayam ti talaga a baknang. Ket wen met ngamin, baknangda, ngem saanda a naparammag a kas kenka. Pare. Awan la ket baknang ni baketko, baknang ni baketko. Dayta ti sangkaibagam. Dika la mabain. O, ania ngay ita? Sika ti maibabain. Ay, wen ngarud. Mababainak a talaga. Saan ngamin a nasayaat ti naparammag, pare. Ibagbagam nga anak ti ex-mayor ni baketmo. Ay. Sa ket diay amana gayam a nagbalin a mayor ket kurakot. Ay, unayen. Nakaammoam iti dayta? Ay na, nabayagen nga ammok, pare. Diak la ngamin agtagtagariket. Ay. Ngem ita nga imbagam dayta, ibagak metten, saan a nasayaat dayta nga aramidmo. Baknang man wenno nakurapay ti asawa, saan a rumbeng nga iwaragawag. Nakababain. Ay. Naimbag koma met a no nagbannoganda ti imbaknangda. Ha? Saan met, ta nagtaud laeng iti kinakurakot. Pare Ben. O, pare. Apay nga agsensennaayka met? Adda koma kayatko nga ibaga kenka, pare. Ania dayta, pare? Ibagamon. Ay, kua, pare. Pasensiakay koman kadagiti naisawsawangko idi kadakayo. Nangruna kenka, pare. Ha? Naglablabesak iti panagsasao. Ti nagibassitko ni baketmo, ti nakaikamangam. Ngem ita, siak ti mababain iti kasta unay. Ay, saan met gayam a kimmagudua ti adda a kinabaknang da baketko iti asawam, pare. Pare, awan daydiay. Saanmon a pampanunoten daydiay, pare. Pasensiakan a talaga, pare. Pagbabbabawiak daydiay nga inaramidko. Wen, pare. Awan daydiay kunakto met. Ti napateg, ket naamirismo a madi ti ar-aramidem. Isu a saan a nasayaat ti aguy-uyaw, pare. Nangruna no saanmo nga am-ammo diay tao. Ti kayatko a sawen, ti uy-uyawem a nakurapay, ket dimo met ammo gayam nga isu ti milionario. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, nagganas! Ania ti nagganas a sasawem, Irong? Ay, kua, awan, ara, baket. Adda aya imbagak, ket awan. Na, ket no kaibagbagam ti nagganas, ay sinalbagka a laklakayan. Ania la ketdin ne, baket? Ikkam manen iti sabali a kaipapanan diay imbagak. Sursurandoka, kaska la naasinan a paltat. Naa, ania kasla naasinan a paltat a sasawem? Talaga met, kaska la naasinan a paltat, dika makaidna. Ti kayatmo, agsursurka lattan. Sadino aya ti pappapanam? Mapanak agkuliglig. Mapanak agkulkuliglig. Hoy, Irong a barra Irong. Ha? Maduktalak laeng nga adda babaem. Ka iti muscle-ko. Ania? Papanam, Irong, rabiin, rummuarka pay laeng. Mapanak agkuliglig, ara, baket. Ay, laklakayan, agkuligligka iti rabii? Wen a, ta saan a napudot. Adda met silaw diay kuligligko. Bigat aldaw ken rabiika mapan agkulkuliglig. Dika payen agin-inana. Apay koma nga aginanaak ket nagganas ti agkuliglig? Ha? Ania? Nagganas ti mapan agkuliglig, kunam? Ti kayatko a sawen, nagganas ti mapan agkuliglig. Nangruna no adda makangmelmo a tukak. Ania? Wen, nagdadakkel ti tukak idiay taltalon. Barbasan pay a tukak. Ay, laklakayan, adda aya met barbasan a tukak? Ay, adda, a. Awan! Adda! Awan! Adda kunak la ngaruden. Ay, dimo man ipapilit ti kayatmo, sika Irong. Adda aya met barbasan a tukak? Diak pay nakakita. Sika, a, ti saan pay a nakakitkita. Ngem no siak ket, ay, ha, nakakitakon. Ania? Adda pay tukak nga agtaguob, a. Ania? Adda aya met agtaguob a tukak? Adda. Awan! Adda ngarud. Awan! Basta adda, kunak la ngaruden. Sige man ngarud. Ipakitam man kaniak dayta agtaguob a tukak. Ha? Ay, kua. Saan a mabalin. Apay a saan a mabalin ngay? Saan nga agtaguob daydiay a tukak no adda sabali a makakita kenkuana. Ania? Datdatlag daydiay. Siak la ti pagpakitaanna. Ania? Ay, laklakayan! Ay, ditoyen rabaw ti kuligligko ti pagiddaanta. Labi-dabi. Dikan sa met nagdigos, labi-dabi. Nagbangsitka. Ay, nalipatak ti nagdigos. Ay, naglibasak ngamin idiay balaymi. Ammom metten ti ugali ni Ara nga asawak. Nagtoothbrush-ka? Idi kalman! Ania? Idi pay kalman a nagtoothbrush-ka? Ew! Apay a nagsardengka a nagna, Pilo, lakay? Shh! Dimo pigsaan ti agsao, Mila, baket. Apay aya? Iddepem dayta flashlight mo. Apay nga iddepek? Basta iddepem dayta flashlight mo. O, sige. Iddepekon a. Ania't sirsiripem aya, lakay? Apay, dimo makita dayta kuliglig ni Tatang? Ha? Apay dayta kuliglig ni tatangmo? Nagkapoykan, Mila. Kitaem a naimbag a. Ay, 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 ay. Nag-happy trip da metten. Kuliglig pay ti naglugananda. Ania? Ania ti kayatmo, Tatang? Kape, gatas, wenno tsaa? Diay koma gatas, Pilo, anakko. Ay, ket wen a, Tatang. Mila, baket. Apay, Pilo? Agtimplaka iti gatas para ken ni Tatang. O, sige, wen. Urayenyon diay gatas, Tatang. Aggataskayo pay nga umuna, sakbay nga agawidkayo idiay balay. Wen, Pilo. Ay, nabannogak a napan nagkuliglig idi rabii. Masdaawak a ngamin kadakayo, Tatang. Rabiikayo a mapan agkuliglig, parbangon metten no agawidkayo. Naglawa ngamin diay kulkuligligek, anakko. Isu a, ay na, nabannogak. O, adtoyen ti gatasmo, Tatang. Nagyamanak, Mila. Ala, agigupka iti gatas, Tatang. Tapno saankay a ma-dry. Ania a ma-dry a sasawem dita, Pilo? Ha? Ay, kua? Awan, Tatang. Lipatenyon diay imbagak. Nay, nagpapukiska met, Ara. Wen a, Irong, lakay. Ay, saanka la gayam a nagpapukis? Nagpakolorka pay iti buokmo? Wen a, Irong, lakay. Ni, ken saanka la a nagpakolor iti buok? Nagpa-pedicure-ka pay? Wen a, Irong, lakay. Ken saan la a pedicure? Nagpa-manicure-ka pay? Wen a, Irong, lakay. Naka-make-up-ka pay ti napuskol? Wen a, Irong, lakay. Kaska la naka-make-up a baboy. Kaska la manglukloko. Apay, baboyak aya? Sika met, dika la marabaken. Saan a gapu ta nalukmegak ket baboyakon. Ha? Maymayaten a nalukmegak, ngem tay kasla nagungar a sumbay ti langana. Ania? Napimpintasak met laeng a, ngem diay sumbay ti langana a babai. Ania la ketdin ni Ara? Sabali manen ti turong ti saritaan. Apay ngay? Huay, Pari Balkot. Kasla aburidoka a, Pari Irong. Ania ngamin aya ti napasamak? Kasla adda ammo ni Ara a sekretok. Ania? Ay, magasanganak iti panagsasaona, pare. Ay, amangan no ammona metten nga adda kulkuligligem iti rabii, Pari Irong. Imposible, pare. Sika ken siak la ti makaammo nga adda chicks ko. Sa pay nagpintas ita ni baketmo, Pari Irong. Karuprupanan ni aramina nga artista iti TV. No magna, agyakayak ti patongna. Kasla alipugpog ti panagkinnikinnina. Kasla balasang a kappuros no umisem, Pari Irong. Ania? Pasaray ipangatona pay a diay paldana no agistoria. Ania? Ay, rummuarakon, baket. Ay, ket rummuarka latta a, lakay. Mapanakon a. Mapanka latta a, lakay. Lukatamon ti ridaw. Ay, ket lukatam latta a, lakay. Ha? Ana, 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 ana. Inussubmo metten ti badom. Ay, salimuotenak. Isu nga inikkatko ti badok. Ala, rummuarkan a. Ania pay la ti ar-aramidem? Ay, kua. Ay, saanak san a rummuar. Ay, kunak man no adda papanam. Ay, narummuarka ketdin. Saan met ketdi a napateg ti papanak. Nakitam laeng ti ko, dimon kayat ti rummuar. Saanakon a rummuar. Aginnarakopta laengen nga agpatpatnag. Ay, mandiak. Ania? Ay, narummuarkan. Amangan no ur-urayennakan diay kasinnarakmo. Ania? Apay a dika matagtagari, Labi-dabi? Kasla ngaminen, adda ammo ni Ara nga asawak, Labi-dabi. Ania ngay dayta nga ammona, Labi-dabi? Amangan no ammona nga adda relasionta. Very good no kasta, Labi-dabi. Ha? Apay a nakunam a very good? No agsinakayo ken ni Ara nga asawam, datanton ti agdenna. Ha? Nagganas, Pare Irong. Ania ti nagganas, Pare Balkot? Nagsiksi gayam ni baketmo no agpasiksi. Ania? Limmabas itay ditoy paraangan. Uray la agbati ti ayamuom ti bangbanglona ditoy paraangak. Paggagartemam san ti asawak, a. Saan met? Ammok met nga asawam. Nagturongan ti asawak, pare. Nagturong met dita daya, Pare Irong. Mapan ngata idiay bangkagyo. Ania ti aramidenna idiay bangkagmi, ngay? Awan pay met bunga dagiti natengmi. Amangan no adda la napateg nga aramidenna, a? Pumanasiar met daydiay a bakbaketan. Sika ngay, Pare Irong. Napanka kadi manen nagkuliglig? Ay, kua, pare. Ammok, a! Kanayonmo a kuligligen diay kataltalonan ni Labi-dabsmo. Apay, papanam? Nakiting ta shortmo. Ay, nagparparang pay dayta nangisit a pingpingmo. Dita laeng, Irong lakay. Ha? Ania't ar-aramidem idiay daya? Ay, nangibaga kenka a mapmapanak idiay daya. Ha? Adda nakakita kenka a mapmapanka idiay daya? Ay, ket napanak met nagrelax a lakay. Ania? Mapanka agrelax idiay kabangkagan? Wen a, lakay, saan laeng a mapan agrelax ti ar-aramidek idiay bangkag, no di ket mapanak pay agwo-workout. Ania nga agwo-workout? Agtugaw, agidda. Ania? Pare Irong, asino ti sapsapulem? Ni baketko ngay, pare. Nakitam kadi? Kasla nakitak itay a nagpadaya. Ania? Surotem latta idiay daya, a. Amangan no adda idiay ni Ara nga asawam, Pare Irong. Ay, ania ngay ti aramidenna idiay daya? Diak ammo, a. Nagpintas met a nakitak itay a nagpadaya. Nagpuskol ti make-upna. Ay, innak sapulen ti asawak. Amangan no adda sabali nga ar-aramidenna. Ay, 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 ay. Ay, kunak ket nga addaka ditoy bangkag. Kasino ti ur-urayem? Basta agawidkan, dinak suroten ditoy, Irong. Asino ngarud ti ur-urayem ditoy? Ay na, nagbangbanglo. Ken nagpapintaska pay. Ur-urayek diay mangarado kaniak. Ania? Mangarado kenka, kunam? Wen, Irong. No adda kulkuligligem, adda met ur-urayek a mangarado kaniak. Ay, saan. Agawidtan. Ay, saan a mabalin. Apay, sika laeng aya ti makabael? Ha? Ay, saan. Dimo ar-aramiden dayta. Ay, kua, ay, pakawanennakon, a. Ay, madi, a. Kayatko met ngarud nga adda mangarado kaniak. Ti ammom ngata ket diak ammo nga adda babaem. Ha? Unfair a no kasta, Irong. Sika laengen ti agragragsak. Ha? Siak met, a. Ay, ay, pakawanennakon, baket. Sinakon ti babaik. Ay, basta dika agpapaarado iti sabali. Ay, diak kayat. Ania? Ay, pangaasim. Ta pakawanennakon. Ay, agsingsingpetakon, baket. Ay. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.